ချိုးစီဘလကစားဘလဖို့တို့မှာအပလကစားဘလဖို့ကူမော်နော်တနည်းညာရေးဘဝဲတတိတော့တောက်ဖို့ကပါမော်နော်တနည်းညာဒီလိုဖို့တာတိတဖာကောနေကမှုချီတို့လေနော်ဖို့တာကတာခရှိတို့လေဘာသာနာကေမမေဘဝဲတိတဖာတို့နေပတမတိတော့ကွာကပါတိတဖာမော်နော်စလီရဲ့တော့တက်စီကော Today I would like to thank God and today especially for the world consider that Children Day and for other places children will be very happy at this time but for our church we celebrate different not the same as other နော်တနည်းညာရေးနေမိဝဲတာခရစ်နော်တခိဖယာနေလေနော်ပကပတိညာစိတ်ကောနော်တနည်းညာစိတ်ကော So today we also have to know that today is the day that Jesus rose up from death. So we have to know that. နော်ဘာမနုကိုလေတနော်မိတနာပတ်ဝဲတာကစားယေစုခရစ်ကချရတမူရကီအမှုနေပါနဲ့နော်ကိုစားပေးဝဲကပဝဲမတာလက်တမညာလေဖို့တာတိတဖာတော့ကစားခရစ်ကလောမှာပဲနော် So some people if they don't know that today is Jesus raised from death, the day that Jesus raised from death, and they will if they don't be aware of that and then they will put the children day first and then the day of Jesus raised up that one will go away နော်ဟုတ်တာနဲ့တနော်တို့တနပတ်တွေပါတိတဖာနဲ့တောက်ဖို့ဖူးကျဲလေနော်အတာနေကမှတိုင်လေကဒီဝဲဒီဝနော်အတာထိတိတဖာတတိတော့ဟုတ်တာနဲ့ဇဝေဇဝနော်ကဲတာရဲ့နေသိစစ်ကော So for some other people if they don't understand the way that our church doing for going and they will have some kind of confusing or how can this church not celebrate Children Day when other people are doing that? Then they will start have a little bit of confusing when we don't truly understand what the church is going. နော်ဘာသာနာကေပဝဲလာချစ်နော်ဖေးတိတဖာနဲ့ယင်နာတခါလပကပမ်ဒါလနော်မိတမညာလေကစားရွာလေတမညာလောနော် So but for all of us that sitting here I believe one thing that we all will put God first. နော်ကိုတာနဲ့တနညာတာကိခုတော်လယခုထောလေရဲ့တော့ဟိခိဘာသူမောနော်မတာတယ်လေနေမိဘတုလို့ခရစ်လီယာပမေတုလို့နေမောနော်တာကိခုတော်လယခုထောနေမိဘတုလို့ခရစ်လီယာပမေတုလို့နေမောနော် So today the title of the preaching is Do we accept Jesus as our Savior? And if we accept Jesus as our Savior, နော်ခုတာနဲ့လေရွာကလူကထားကောပခိဘာတိဖာဖုကောမောနော် we pray for the Word of God. ဘာသာပေါ်ရတပ်လို့တော့မနေလောခပ်လုံးဘူးဖို့ကိုဒီဥခိတိနာတုန်ဟိပွေတာချေကတော့ဒေါ်ခေဤနဂလုကထားလကတော့တိဖာကေခေါပလို့နာကကေရတာဂီတာဘာကကေရတာထုဖလက်လပဒုနာတာဖို့တိဖာကိုဆိုကေကလုကထားတိဖာစေကောနေကေယနောကဆာမေကေပတရလထရစလီတိဖာမေကေပါလောကစိကပတောမူတိဖာခလခစေလပတာဘူယအစုပလောတာဂီတော့ဘာလခရမီကိုခေနာလပတာဘူဆိုရှိဝဘကစားလဘခု Amen. ဗမနုကိုလယတေးရင်လည်းနေနော်ပတိညာဝေဒကစားယေစုခရစ်တော်ပတုလိုဝေဒကစားယေစုခရစ်နဲ့တတိတော်ပါနော် So why I'm choosing this title? Because we know Jesus and we accept Jesus as our Savior is not the same. နော်ခုတာနေပမေခွလေးယူကလစ်ထားဘူးနေပကတိပါဖလေမတဲအချက်တို့တောဘူးနေနော်ဘောကွာချိုယူကလစ်ထားပဲ So if we look at the Word of God, we will see that sorry ယောဟာနော် sorry on John chapter 1, we will see ချက် there ဖို့တချီကနေပကစားတော့ဖာမနော် on verse 10. ကဲမေကွာဖဲနေဥဝဲလဟော့ခုဒေါဟော့ကေထောလာစုပူဒေါဟော့ခုတတိညာပေါ့ပါပမေကွာယူကလစ်ထားဝဲနေကစားယေစုခရစ်နေမှာမတာလဲဥလဟော့ခုတလဒေါဟော့ခုနေမှာမတာလဲကေထောလာစုပူဘာချဒနာကေဘဟော့ခုဖို့နေတတိညာပါ So if we look at verse 10, verse 10, we will see that Jesus
came to this world and he made this world, but the world, the people in this world did not recognize him. နောက်ခေါ်တာပမေကွာယူကလကထားဝဲနေပတ်တဲလတူလိုပါနော်တတိညာပါနေဥတော်တူနော် So we even not mention about knowing Jesus. There's a lot of people that not accept Jesus. ဒီနေ့ဆိုတော့ပွဲတိနာရလာအချစ်တော်ဖေကောရတဲ့စစ်ကောမိပတိညာခရိယာပတုလိုခရိယာနဲ့အရိတုနော် So the same thing, we all sitting here, we had to examine ourselves that do we know Jesus or do we accept Jesus as our Savior? နောက်ခေါ်တာနေယနာစစ်ကောလပွဲလာချစ်တော်ဖေတိတဖာနေပတိညာထက်ပမေတုလိုနေကေတုကေတုနာမေဒီပတိညာနော် And we all here, what I believe is knowing Jesus, accepting Jesus as our Savior is better than knowing Jesus. နော်ဘာမနုခိုရတဲ့ရဲ့လဲနေပမေတဲအတို့ရတဲ့ယမနေယမေတိညာလောနေယမေတူလောတဲပါနေအိုလေကပါစီယာအိုဝဲတသေးပါနော် So I would like to give one example. Me and my wife. If I only know my wife, if I don't accept her love, then he will not be able to become my wife. နော်ယတဲစစ်ကောလေယမနေယတဲတသေးပါ I will not be able to claim that she is my wife. နော်အော် GBC တောက်ဖို့လေဘလီဖို့ရတိညာလီနမေတဟဲနုလောပါနေ GBC တောက်ဖို့ရဲ့အတ္တပိတမှာတိဖာပဲတိညာစစ်ကောပါနော် And if we say that, oh, I know GBC Church in Adelaide, but if we don't get involved in GBC Church, and we will not know the work that they're doing. နော်တက်လေရဲတော့တဲ့နေပတိညာဟောတော့ပတုလောနေအလူအပွေတိတော်ပါတိဖာနေရဲတော့လေသုကနာပ What I would like to say is, the thing that we know and we accept is not the value is not the same. နောက်ခေါ်တာတရှိတဲ့နဲ့လေဟဲချူနော်ဟဲချူအတတဝဲတော့အပွားတူလို့ဘာတရှိခီဘာရှာတော့ဖဲတော့ပွာလာတူလို့ပွာလာစုကိနာကီအမီတဖာနေဟေဝဲအဆုကမော်ဒီတော့အကကဲထော့ယူအဖူလို့ So if we look at verse 11 and verse 12, we will see that he came to that which was his own, but his own did not receive him. Yet to all who did receive him, to those who believe in his name, he gave the right to become children of God. နောက်ခေါ်တာနေပမေတူလို့မှာပကကဲတော့မတာလေအဖုံဖူခွာနော်ဖေ Only when we receive him, we accept him, we will become the children of God. နော်ဒီတာကေခုတော့တဲဝဲဆိုတော့နော်ပမေနော်ဒီတဲမကရဲလေပမေတူလို့နေနော်တလပပမောတိတဖာအိုဝဲတာအမပတူလို့ကဆာယေစုခရစ်နေကဲဝဲတာတောက်ချက်ထုံနော် So after we accept Jesus, then we have a lot to do, because by accepting Jesus as our Savior, that means we are standing on the side of Jesus. နော်ပကတူလို့ခရိယာကောနေကဆာလို့ပါလို့ပို့နေမှာလေတဏနာနော် So to accept Jesus, what God need from us? God need from us to have faith in Him. နော်ပမေတနာပဝရတောက်ချက်ထတော့ပတဖိတမှာပါနေပတောက်မှုနေမှာမတာဒီလေပမေလက်တူလတော်တော့ပလက်တူလို့မှုခိုမြာပမေအိုလေဟိအေးစစ်တော့ပမေတနာပတာတိဖာပကိကဒါတော့လေလောရနော်ပတဥတတိတဖာနေတတိတော့ပါဘာမနုကိုလေခေါပလိုပတနာပဝဲတာတောက်ချက်ထတော့ဒါလေတဖိတမှာပါဟော So if we don't understand the standing and the walk that we do, then what we will think of, and then when we come to church, we will think that we will get to go to heaven. Then if we don't come to church and if we stay at home, then we will think again, oh, I will go to hell. နော်ပတုလိုခရီနေကဲဝဲတာပတောက်ချက်ထနော် So when we accept Jesus, that is our standing. နော်ဘာချနာကေတူလပတုလိုခရီဝီယာလောက်ခိနေပကေထောက်ယူအဖို့ပကေထောက်ယူအဖို့တော့ပပအုံမှုတွေမနာလေယူအဖို့ဖို့ခွအတောက်အုံမှုဟောတယ်နေကေဝဲပတဖိသားမှာနော် And after we accept Jesus, then we become the children of God. Then after we become the children of God, the life that we live, that we do as the will of God, that will be our action.
ဘာမနခိုရတဲ့ရဲ့လဲနေပကေတော့ယူအဖိုးနေပတာအိုမူတိဖာနော်ကူအတာရိုမီယာဖိုးနေပမေဖာပဲနေပကတိပါ So why I'm saying this, for us, becoming the children of God, our life we testify, we showing by our action. နော်ဖိနေနေပကတိပါဗလဲရိုမီယာချက်တော့ကိုအချက်ဖို့တချီခုတော့တချီနွေးနေတဲ့တယ်လေတလတ်တာနေအကဆဒဝဲဥခုအသတော့ပတလည်းပမေယူအဖိုးလောတော့ပမေမိအဖိုးတော့ပမေစစ်ကောပဏိတာတာယူအပဏိတာတာပဏိတာတာခုတော့ခရီဒီတော့ပမေဘခုတနာတာဖို့တော့ပကဘခုတလာတာကဖို့တော့စစ်ကောလော So we look at Romans chapter 8 verse 16 to 17 said, the Spirit Himself testifies with our spirit that we are God's children. Now, if we are children, then we are heir of God and co-heir with Christ. If indeed we share in His suffering, in order that we may also share in His glory. နော်ပမေကွာယူအကလုထားဝဲနေတဲဝဲဒီလေတလတ်တာနေအကဆဒဝဲဥခုအသလက်ပမေယူအဖို့တဖအခုနပကေတော့ကဆယူအဖို့လီနေဒါတို့ကူအသလည်းတောင်းမှုလေကဆယူအသနော်ကဆဒဝဲနော်ကူအသနော်ပမာတင်နော်တမီပါချဒနာကေနော်ဘယ်ရှင်းတော့ဖေးနေယူလာကိုပေါ်ဖလာတော့လီနော်တလေရက်တော့တဲနေကဲဝလာတဥတာတခါလည်းပကေမနာလေယူအဖို့မှုပုကွာလာ So the Spirit will testify with our spirit that we are children of God. So here what it means is the Spirit of God will testify for us that we are the children of God, even though we don't know what to do by coming to church and sitting here worshiping God. That is the glory of God sight through you already. နောက်ပါမနခေါ်လေရတဲ့ရဲ့လေနေဝါတနော်နော်နေတဲလောတာလဲကဲမနာလဲတကယ်တော့ကဆရအဖို့ဖို့ခွာလီဘာရှဒနာကေတိုအမှုဒီယူအဖို့ဖို့ခွာတောင်းဝတိတဖာနေအိုအမလောဟခုဝဲတဲ့နေ Why I'm mentioning this in this world? Some people they claim that they are the children of God, but when they live their life, they are not living a life that according to the will of God. နော်ဘာမေချိုရတာဝဲမမနာလဲချိုတာနော်လေဘောင်ရမင်းမလဲလေမင်းတို့မတဲလောတာလဲတဲလို့မနာလဲတဲလေယူအဖို့ဖို့ခွာနော်ချစ်ချက်နေတမေပါနော်ပတဥတာတိတဖာကပဖလာတော့နေအရီဒိုတို့မှာ So when those people when they see other cursing and they also cursing and when they would like to go to church and worship God, they will go, and other day when they don't want to go to church, then they don't go to church. So we should not be like that, because our action had to testify showing the glory of God. No, sorry. Awe telo ta lo kwa kri polo edo tu lo mu ko lo ba sha na ki ni ma mda le telo ta le ke yu a polo te edo ma lo yu a klu tha ba ti fa ne tu lo mu ko ba mu se ya tu de se ba no. So some people they claim that they are the children of God and they want to go to heaven, but when come to studying the word of God, they don't want to do that. Then by not doing that, if they are not truly become the children of God, then they will not be able to go to heaven. No, mu ko ba mu ma mda le edo le lo ba sha na ki ma lo yu a klu tha ne te edo ma lo ba te edo bu tho ba do ka sa ya ba edo ma lo ka cha ta ne le lo mu ko ba mu se ya te te ba no ba le ble le ra lo no. So would like to go to heaven, but when come to had to give time to study the word of God, then we don't want to do that. Then that person will be able to come to heaven? No. Then where that person will have to go? To hell. No, mahaga ye le hawera la no do puwe a hi mo no padi khwa ye amu pa hi ne edo le mu khwa edo le ma lo ya klu tha ta ka da da baby ma ye ne pale tu ba no. So yesterday I went and visit a house there, and then I asked, would you like to go to heaven? Yes, I would like to go to heaven. Then what about studying the word of God? Oh, I'm a little bit boring to study the word of God.
So if we do that, then we will not have the chance to go to heaven. နော်ဒီနေ့အတော့လောပဝေတိနိုင်ရလားချစ်နော်ပေကောကတဲ့နော်ပတဲလောတာလို့ပမာမတာလေပတုလိုဝဲတာကဆာယေစုခရစ်လီပကဲတော့မနာလေကဆာရွာဖို့ဖို့ခွာလီပမေတောအမှုဒီမနာလေဖယားတာကဲတော့နော်ပမေတောအမှုတော့ရွာဖို့ပါနေလပတောက်မှုပုံနေရွာလာပေါ်ဖလာတော့နေရတနည်းပါနော်အခုသားနေပမေကဲတော့ရွာဖို့လီနေပပအမှုဒီကဆာရွာဖို့ဖို့ခွာနေSo if we all sitting here, we become the children of God, and if we live our life not according to the will of God, then the glory of God will not shine through our life. So as the children of God, it is really important that we should live according to the will of God, so that the glory of God will shine through our life. နော်ယတာကြီးခုတောင်းနေမှာလေပမေတုလိုခရီနေနော်ဒီနာလေပကပအမှုတိတဖာမနော်ပကတဲ့လေမေပြတော့တော့အရှဲမောနော်ခရစ်တော်ကိုပေါ့နော်လက်ခါရေးပမေတိညာနေပကပအမှုတိတဖာစစ်ကောနေအရီဒိုဒိုမှာဒီခရစ်ဖို့တောက်အမှုအသွနေဒါလည်းရဲ့တော့တင်းမောနော် So the title of the preaching is If We Accept Jesus as Our Savior. And then also it is important that we have to live according to the will of God. နော်ဘလော်ခိတိတိနေဒါတဲ့နေဟိုကွာဝဲတာလားရွာကလူကထားဖို့မော်နော်ပကတိပါဖလဲနေတိကောထဲမှာမော်နော်တေကရီတူအချက်တော့တေဖိနေမော်နော် The second one, we look into the Word of God on 1 Corinthians chapter 1. ကဲအချက်ဖို့သက်ရှိနေတဲဝဲဒီလေဖေလာဝဲတော့ကိုသူ့အသူချိုလို့ခရီးအပူလာကဲထောက်လို့ရွာနေလွတ်တကုသေးတော့တတော်တလို့ဒေါ်တဆော့တရှိတော့တပွေကတလို့ပူကောဒီတော့တမတာဒီတကွေတာတော့ပွာလအပတကဖလနေမောအပတဖလလကဆာအပူရီ So if we look at verse 30 to 31, said, It is because of him that you are in Christ Jesus, who has become for us wisdom from God. That is our righteousness, holiness, and redemption. Therefore, as it is written, let the one who boasts, boast in the Lord. အခုနကမေကွာစစ်ကောယူကလူကထားဝဲနေနော်ပဝဲတိနာရလာချိနော်ပေတိတဖာပို့အပဆိုလကဆာယေစုခရစ်အပူနေကဆာရွာမှာဝဲနော်တက်တိတဖာမနာလေတကုတိတိတဖာတဟဲလို့ပါညောပါဟဲလကဆာရွာအိုနေဘွာဟောက်ခုဖိုတိတဖာဘောအမှုလနော်ခိုတိတဖာနာဝဲတပွဲပါနော်ဒါတိတဖာ So for all of us, we are in Christ. There is the working of God. So there is the wisdom from God. Human being will not be able to do that. Only God can do that. နော်လကဆာရွာတကုတိဝဲဟောတာနေပကေရောမနာလေပတ်တော့ပါလို့ Because of the wisdom come from God, then what benefit we receive? We become righteousness in the eyes of God. နော်ခိတိတိနေမနာလေပကေရောတဆောရှိလို့ And the second one, we become holiness in the eyes of God. နော်တတိတဖာကဲမနာလေယတ်တိချက်နော်တောက်ချက်ထဲနော် So what are these is the one that we studying, which means this is what we become when we accept Jesus as our Savior. နော်ဘာချနာကိကဆာရွာလေးချက်ထဲနေပါဝီလီမေမေပေါ်ဝဲပွားကညောတိတဖာစစ်ကောဘာမှမနာလေဒီပကေတော့ပွားတော့ပါလို့သူနေပကပအမှုတော်လို့နေအရီဒိုဒိုမှာ So Jesus did for us to become righteousness and holiness in the eyes of God already. So for our part, for one on, when we live in our life, we also have to live our life righteous and holy in the eyes of God. နောက်တစ်ခါဒီပါဒီပကေတော့မနာလေပွားဆောရှိရသူနေပကပအမှုဝဲရမနာလေဆောရှိနေအရီဒိုစစ်ကော So as we become holiness in the eyes of God, it is really important that we have to live a pure life. နော်တတိတဖာမိဥထောက်လို့ပပူမှာကဆာရွာအလာကပေါ်တော့ကဖလာတော့ဘလော့ဝကဒီပါပွာနာအော့ပါကတိနော် So only this thing that we have, if we have that in our life, then the glory of God will shine through our life, and also people will believe us. နော်ဘာသာနာကေပတဲလပဒိုနေပကေတော့ယူအဖိုလီနော်ပကေတော့ပွာတော့ပါလို့ပွာဆောပါရှိလီ
ပမင်းလောကလောမတာလေကောရီသူအတောက်ဖို့ဖို့အတောက်မူလော်တွေနေနော်ကဆရွာလာကပေါ်ဒူဖလာပါနော် But we said that we become the children of God and we are righteous and holy. But if we live our lives the same as the church of Corinthians, then the glory of God will not shine through our life. နော်ခုသာနေပဝေတိနာယတိတဖနေပကပပကဖလပတာလေပဒုနိတတိတဖလေကဆရွာအောင်နော်ပပပစိကောမနာလေပကဖလတာတမိလေပကကြောခိုပါနော်လေယွာကိုနော်တတိတဖိုင် So here, let the one who boast in the Lord. So when we would like to boast, we boast in the Lord that we receive this from God, not ourselves doing that. နော်အကတော့နေတိပိနိကိုမနော်တေပိတရူအချက်ဒုခီအချက်ဖို့ခွိစစ်ကောနေရဲတော့ဖာစစ်ကော And another one that I would like to log into the Word of God on 1 Peter chapter 2 verse 9. ဖေဖေနေအရီတိုစစ်ကောလပွေကောကတဲ့ကောနော်ဘာဒီယာကစစ်ကောတိညာလားနော်မေမေသူဝဲတိသူမိတာဆက်တဲ့လအပတခုထောနော်ဘာလူတာတို့စောပါဘာစောရှိကလေဘာကမှုလတပ်ပွေကောဒီတော့သူကလောဖလာတော့ဘာလတက်ကိုနိတူလတက်ခိချူတက်ကပေါ်လောလာပူဒကအတကိတဝါနေလော So this is really important, and we also know that. So on verse 9, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, and God's special possession, that you may declare the praise of Him who called you out of darkness into His wonderful light. နော်ပမေကွာဖေနေသူဝဲတိသူမိတအဆောသွဲတက်တက်စီပမေမတာလေအပေါင်းသေးလေပမေကွာလေပြီးတော့လောနေကွယ်ဝဲတာပမိတအဆောသွဲပမိကွာလေအပတ်ကတော့ကဆရွာနော် So the first one, we see that we are the heritage from God. နောက်ခုလာနေပမိမတာလေဖေနေနော်ပမိတအဆောသွဲပပတ်ကတော့ကဆရွာခုတာနေပပတ်ရီလောက်တာနေမနာလေကဆရွာနေရီတို့နော် So because we are God's special possession, so we belong to God. So that is really important that we had to have fellowship with God. နော်ဘာသာနာကေပတဲလောက်တာလေပကေတော့ကဆရွာပေါ်သေးလီနော်ပပတ်ကတော့ကဆရွာလီနော်ပမီရီလောက်တာတော့မနာလေပွားကညောလအုံမူလတတ်တပကဆရွာတာပါတိတဖနေပကေပကောတိတဖရွာလာပေါ်ဖလာတော့ဖေနေဖလာတော့တနေ့ပါနော် But if we say that we are God's special possession and we belong to God, but when we live our life, if we befriend and hang out with people that not love God and not live a life according to the will of God, then through our life, just the glory of God will shine through. The glory of God will not shine through our life. နော်အခုတည်းနဲ့ကောမြူနီပွဲတိနိုင်ရတိတဖပကေတော့မနာလေကဆရွာရဲ့အပေါင်းသေးလီနော်ပပတ်ကတော့ကဆရွာလေးနဲ့ပရီလောက်တာလည်းမတာလေနော်တလို့လို့ပဖြစ်ပါနော်ပနော့ကကြတိညာတော့နော်မကကိုစီနော်ဟဲဥတာနော်မာတိတဖနဲ့ရနကယမာတိတဖကလနဲ့ရနောက်ကစတိညာနော် So we are God possessing. We belong to God. So our life, how we live our life, we know ourselves. So and earlier, Kusisi did the testimony. What he did, some of them not according to the will of God. We know ourselves. နော်ပကေတော့ကဆရွာအပေါင်းသေးလီနော်ကဆရွာအဆောတွေ့လီနဲ့ပကပရီလောက်တာလည်းကဆရသေးလေနော်တဖာရွာကလူကထားမိကေနော်ဒီတော့တရီလောက်တာတောက်ဖို့မိကေနော်ဘလတဟာတသခုစောမိကေတတိတဖာနေမနာလေတရီလောက်တာလည်းကဆရွာလောနော်ပမောသေးဝဲတာကလေဝါမှာ So when we belong to God, then how do we have fellowship with God? So to name a few of them, to read the Bible and to have fellowship like this, we worshiping God, and then to go out and share the word of God. There's a lot of ways that we can do to have fellowship with God. နော်တခါဒီပါပမေကွာတော့ဖြစ်တယ်လေနော်ကွာလူတာတို့လေနော်ခပ်လကဆာယေစုခရစ်ကိုတာနေပကေစစ်ကောမတာလေကွာလူတာတို့နော်ဖေ And also we see here we are the royal priesthood. Because of Jesus Christ, we become
royal priesthood. နောက်ခုနပလက်အတော်နဲ့အတုလို့ခရစ်ကောကတဲ့နေတက်ခွေတရဝဲပနိပါစစ်ကောနော် So we all that accept Jesus as our Savior, we get this one that we become the royal priesthood. နော်ပွာလူတာဒိုတိတဖအတဖိတမနေမှာလေနောက်ဤတကမမတာလေခရီးကိုဝတ်ပြရမယ်ကုကွယ်ရမယ်လေ So the priesthood, the word of the priest is number one. What they had to do, they had to worship God. နော်အဝဲတိတဖအမှုဝတာနေကပမမတာလေတရားဟောရမယ်နော်ကပဟိတမလို့တိတဖကပစစ်တဲ့လောရတိတဖနော်တတိတဖနေမတကအမှုတာလေခေပွာလာအတော်နေခရစ်အတောက်ခောက်ကိတိတဖအမှုတာကောရတယ်လောနော် So the priest, the word of the priest, we also see that they had to preach the word of God and had to teach people the word of God. So we all sitting here, we receive Jesus as our Savior, and we are a loyal priesthood. That's our job that we had to do. နော်ယနွန်ဥတာမနော်ယတရချက်နေမူရဲ့အမမနော်အတောက်ဥတာတစ်ခါဖေးရဲ့တော့ခိဘာကေဝတာတာဂိတာဘာဖာဒူမနော် So our sister Tarasanimu wife, she did the testimony. I would like to mention that here because that's something that become encouragement. နော်ဝဲတေဝဲဒီလေနော်သဝဲတာနော်သနော်ရှိဖို့ခါနေတတ်တော့ထောပါလေတော်ဘူးလားနော်တတ်ဝိတာချေရနေပါနော်တာထောပါဆက်ဒီစကူတီတဖာလားတတောင်းမှုနေတတိညာယူကလူကတာဖာညာတတိဖေအသေးနေဒီခရစ်ဖို့ကကပအုံမှုဆိုနေတာအုံမှုလား So she said that in my life I grew up as a Christian and I went to Sunday school and I know the word of God. I also know the life of a Christian life, that how a Christian life had to live their life. I know that. နော်ဘာသာနာကီနော်တချုံမို့လာလို့မနာလေပွားကတေဝဒယူဟာကလူကထာနေနော်ဒီတော့တတခုစောတရာတိတဖနော်တရာဟာဝေဝတိတဖအမွန်ဒါနော်ဒီတော့တရာကွာရာတိတဖအမွန်ဒါတတချုံမို့လို့ပွေတိတဖအမွန်ဒါပါ So for the part that to share the word of God to other people, I think that she thought that only the pastor and the evangelist, those people will share the word of God. That not for her. နော်တတိတဖရဲ့ဖေတာဟဲအိုလေ GBC မှာတတိညာကြီး And only when she came to GBC and she start knowing that not only the preacher and the seer get to share the word of God, everyone had to share the word of God. နော်ခေါ်တာဗမေကွာယူဟာကလူကထာဝဲနေနော်ပကေတော့တအဆောတွဲလီပကေတော့ပွာလူတာအဒိုလီနေတန်လပပမာတိတဖနေနော်ပကေတော့ကဆရွာဆောတွဲလင်ပကပရီလောတာတဲ့ကဆရွာနော်ပကေပွာလူတာအဒိုလီနေပကပဘူးတော့ဘာတော့ကဆရွာတော့ပကပတေဝဲတာကဆရွာအကေတွန်းနေပွဲကောကတဲ့မူတာလားနော် So here we are the chosen people, we belong to God, and we become the royal priesthood. And when becoming the royal priesthood, we have to share the word of God to others. That responsibility is belong to all of us. နောက်ခေါ်တာနေမိပဒိုနေခရစ်လီယာပမိဒိုနေနေ So do we receive Jesus? If we receive Jesus, နော်ဒီပကေတော့အဖိုးဖို့ခွာတော့နေယူအဖိုးတော့နေပပအမှုနေတော့ကဆရွာဖို့ခွာလို့နော် as we become the children of God, then we will live our lives according to as the children of God. နော်ဒီပကေတော့ပွားတော့ပွားလို့ပွားဆောဝရှိတော့နေပိုဝဲတိဖပမှုပဒါစိကောမှန်တာလေပပအမှုတော်လို့ဆောဆောရှိနေအရီဒိုဒိုမှာ As we become righteous, holy in the eyes of God, and we will live our life righteous and holy, that is really important. နော်ပမိကေတော့ကဆရွာအဆောတွဲပမိကေတော့ပွာလူတာတို့နေအဆောတွဲစီတိုင်းပကပရီလောတာတော့ပမိပွာလူတာတို့နေပကပဘူးထောဘာထောတော့ပကပတေဝဒတတခုကစောနေတိလေပေါ့နော်ပမိတိညာနေနော်မေအိုလိုပပူနေတတိတဖာဤအရီဒိုစစ်ကော So when we belong to God, then we have to have fellowship with God. And when we become
loyal priesthood, then we had to share the word of God so that we had to know about this and we had to live our life like that. နော်ပကကဲတော့ကဆာယောအဖိုးပကကဲတော့ပွားတော့ပါလို့နော်ပကကဲတော့ကဆာယောအဆက်တော့ပကကဲပွားဆောရှိတိတဖိုင်နေကဆာမှာမတာလေလောကဆာယေစုခရစ်ဟောတာနဲ့ချက်ချက်နေပါတော့မနိပွားဝီခလလီ So for us to become belong to God and for us to become loyal priesthood and for us to become righteousness in the eyes of God, God did that for us. God let Jesus die for us. နော်ဘာသာနာကေပကိုအမှုဒီကဆာယောအဖိုးဖိုးခွာကောနေပဝဲတိတဖာစစ်ကောပမှုပဒါဦးနော် But for us to live our lives according to the will of God, that will be our responsibility. နော်ပကိုအမှုဒီပွားတော့ပါလို့ကောပကိုအမှုဒီမတာလေတရှိတော်သူအကောနော်တတိတဖာနေမတာလေပကိုအမှုအကောစစ်ကောကဆာဟိပွားအကလူကထားတိတဖာရင်နေပကပမှာမတာလေအတနေစို့လွတ်ဆောင်တဲ့ပိုင်းမှာနော်လပပမှာတိတဖာစစ်ကောပကမောင်နော် So for us to live our life righteousness and for us to live our life pure and for that we had to do that and for us to be able to do that God gave us the word of God. So in our part as much as possible we will try to live our lives according to the will of God. နော်ပတနာအိုလီတော့ပတမမေတော့ပါနဲ့ပတနာတိတဖာမိအသီလောနော် So when we have faith but we don't have work, so our faith is dead. နော်ဘာမနုခွေတည်းရဲ့လေမုကလီနာကိနေနာရလောဘာရှနာကိတပိတမတိတဖာတိုးနော်ဟောကနေအဝဲတိတဖာအတမနာနေမှာမနာလေတည်သွားတယ်လေ So why I'm saying like this, even Satan, they know God, I know Jesus, the Son of God, but because of their action, now according to the will of God, so their faith, the one that they believe, is dead. အခုဒါနဲ့ပတနာအိုလီပတနာမေတော့ပါနဲ့ကဲမတကတနာလေစန္ဒာရဲ့ယုံကြည်ရှိပဲနော် So we believe, but we have faith, but if we don't have action, then our faith will be like Satan. နော်အခုဒါသူတို့ရဲ့နေတကယ်ကောနေနော်လပတာအမှုဖို့တိတဖာနော်ပတဖိကဆာချက်တဲ့နေပွားတော့ပတဖိတမတိတဖာနေအရီဒိုတို့မှာနော် So for us not to be like that, then God did for us already. So our life, our action, what we do, that is really important. နောက်ခုဒါနဲ့တရှိတော့လေပါဠိခုဒါတော့ယေကတော့ပါအထိတချင်းညာနှကိဟိုဆဲဟုတ်တယ်နော်သူမဲတော့ကနလေလို့ဟိုဆဲနော်အထိတချင်းညာဘာရှာရတဲ့ဘွယ်ထိလဲသက်ထိလောနော်သက်ထိနာရိပါလောအခုဒါနဲ့သူမဲတော့ကနအနေလို့ဟိုဆဲမြေကြီးလဲဘောခေါ်ဇူးမြေကြီးတသိတဖာနဲ့သူပါမှာမနာလဲသူပါဟိတရှိကတော့နော်မယာအခုဒါနဲ့ရဲ့တော့ဟိကိဘာဘူးပွေမောကစားဆုကေသူတော့ဆုကေကေအကလုကထားမှာနော် So the time is running out, so I have prepared 10 of them, but I only shared 3 of them. So if you would like to keep listening about this, follow us to wholesale. And not only that, we also have Zoom meeting every morning, and follow us there, and then we will hear the word of God more. So may God bless us, may God be the glory. နော်ပကဟိ